Yiántu Myanmar Now hoódde uggwá mediattú ekkán hóbor publish goijjé, zeén añí icára di. Yiánor maze gaunzin hoódde headline or maze lekédde, Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de zaga hínor maze háwai hamla goijjé, en hoiyóre headline or maze leikké. Yián nicóttu lekédde, Mog bagi ókkole kobza goijjé de zaga hínor maze háwai hamla gorí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maronor zoriya tin zon mori giyé goi, 44 zon asé duk faiyé, zohómi óiye, en hoiyóre leikké. Yián nicóttu hoódde, Mog bagi Thadow e kobza gorí raikké de cóor tinnánor maze militariye háwai hamla gorí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorór zoriya, maronor zoriya tin zon mori giyé goi. Ar de asé uggwá gura fuali uddúa, 2 darzonottún aró bicí. Zone tin zon moijjé, uggwá gura fuali uddúa, 2 darzon hásahásí. Mani manúic duk faiyé, dheñya goijjé buli leikké. Yián nicóttu lekédde, militari hókumote búçor elan gorí baade Arkanor maze sanda óite, mani sandar maze militari hókumote búçor elan gorí baade, Thadow e hoódde sandar maze, mani 2 din óiye lagatar, zone 2 din óiye lagatar de asé háwai hamla goijjé. Aijja ekku dine de asé Ratídhongoto maijjé. Ratídhongo maijjé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, ar de asé Palowa maijjé. Chin Pyine Palowa de Palowa maijjé. Háwai hamla gorí héçe dhoóñr dhoóñr bom ókkol maijjé, en hoór. Yián nicóttu lekédde, Thadow e maze bom maijjé de héçe zohómi óiye de manúic de asé híinore dabai ocúd goitté ar modot sodot goitté muckil ói giyé goi. En hoiyóre ziín de asé modot sodot goré de party ókkol asé de ítara elan gorí hoiyé en hoódde. Tóile hóbor yián zoriya zana zadde, militari hókumote bana Aikkafor atrafor maze no, fura Arkan óite Chin Pyine foijjonto. Eçe aijja 2 din óiye lagatar de asé háwai hamla gorí bombari gorédde. Eçe ziín zaga ókkol nam dóijje, zaga híin bekkín óta. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de zaga híin óte riba. Búçor elan gorí baade militari hókumote de asé, ei háwai hamla gorí dhoóñr dhoóñr bom ókkol maredde riya. Tin zon moijjé hoór, 2 darzon foijjonto duk faiyé, zohómi óiye en hoiyóre leikké. Zone, Sanda óite, Ratídhong óite, Palowa óite, bekkúlla. Híin bekkúnor maze aijja 2 din óiye lagatar bombari gorédde, aijja ekku dine tin zagat eçe eçe maijjé hoódde. Zone, tóile baki mumikka aró hóbora hóbori uçí aiyé de óile, hás gorí Arkanor mutallek. Incállah, zeddur fari onoráre buzái dibolla kucíc goijjum, mor báiyain. Añára onorá fura Rohingya koumottú miliyóre, añára musolman hísabe, añárattú ei British ókkole mili zuli añára Rohingya koumore zulum goijjé de inor bodola de. Arkanor zominottú añáráre hát duwai félai de, iín abar wafes loibolla. Hás gorí Arkanor maze din Islamore arbar tuthong goríbolla. Añárattú Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre kucíc gora foribó. Ite loi dibo, uite gorí dibo, ite en gorí dibo, añára ita ikka híin borosa gorí no faijjum. Gorí dile marhaba. Enganda gai zodi ere hók loi dile hoile marhaba, mani añára. Lekin añára yián dóri boitai no faijjum. Enganda gai loi dibo de, o dece loi dibo de, e dece añáráre modot goribo de, yián saiyóre añára boitai no faijjum, inore borosa gori boitai no faijjum. Rohingya koumottú hátten lariyóre wokto ibá maze Allah de Allar nobi hoóde torikar uore aiyóre, zeddur gori fari nizor hókolla buli, din Islamore dóngco gori félai de Arkanor zominor maze, din Islamore abar noya gori tuthong goribolla Arkanor zominot, mosjid madrasa ókkol, añárattú de asé kucíc gora foribó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Bangladecor. Ehón hás gorí Bangladecor Bandorbonor maze ziyán fosad óiye, onorá dekór, fura duniyai nozor raikké ikká. Bangladecor Buddhist ókkol Moksomma fahari elaka maze asé de hín loi adde Bangladecor hókumot loi, senabahini loi, Bangladecor fulic fiyada ókkol loi. Ei Buddhist ókkole asé ítara uore bol gorí hondilla gorí ekka de hamla goijjé onora dekór, yián de asé beci dinottú dine fosad yián bari zar goi dine deha zar. Te fosad yiánor maze hás gorí Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol zara Bangladecor maze asó, 35 foijjonto Rohingya refugee camp or maze mor báiyain noiya furano. Meherbani gorí Allar waste, Allar waste Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol fosad inor maze tú basi táibolla kucíc goijjó. Inor maze onora no baziyo. Meherbani gorí Allar waste Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol Bangladecor Bandarbanor maze ziyán Buddhist ókkole de asé fosad tuli ainné, fosad yiánor maze onora meherbani gorí no baziyo. Ar onora rasta gáte solite ekkán huciyar gorí sollo. Ehón ei Buddhist ókkol bana sirif Arkanor maze fool óiye de no. Mog bagi hín asolor maze bekkún Bangladecor. Oinno oinno zagar, Indiyar, Bangladecor, Sri Lanka, Nepal óite uthi giyé de Mog ókkol. Beci bák Bandorbon, Rangamati elakar. Buzón né? Tóile ítara ehón yar age zendilla Rohingyar Arkanor maze de asé, Keunimottú cúru goijjíl, Mogor maiyafua uggwáre de asé, zulum goijjé hoiyóre de asé, ítara fosad tulibálla, Rohingyare haçibálla ekkán júthal zan diyére. Óde óde same to same endilla. Bandorbonor maze Mogor yá Sammor maiyafua uggwáre de asé, bindicin goijjé hoiyóre, bindicin goijjé buli hoiyóre, bolotkari goijjé buli hoiyóre de asé. Ei Mog Samma, Merama Tarama hoó de, fahari elakar Bangladecor nationality wala koum ítara. Ítara fosad yián cúru goijjé de, kiyólla? Ítara hoi fare, Arkanore zettún maze tara kobza gorí faijje, ítara plan mozin de asé, Bangladecottú Feni foijjonto de asé hái felaibálla. Ítara de asé fosad tulí de. Buzón né, yián beci lamba moksod loi ítara fosad tulí de sai sitiyóre. Yián jútha elzam diyóre, buijjó né? Bangladecor Bandorbon elakar maze. Deikké onora senabahinir uore ítara hondilla gorí hamla goijjé. Etolla hoóidde ehón Mog inor de asé matá háraf ói giyói. Bangladecor de asé ítara fol banai félaibo. Toi eçe añára dhañttu añára mozlum Rohingya ókkol, bazi ókkol, añára hodún refugee, añára hodún zan basaibálla aiccí de, izzot basaibálla aiccí de. Añára meherbani gorí ere onora Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, e fosad inor maze bazibálla kucíc no goijjó, inottú basi táibálla kucíc goijjó. Ar rasta gáte solafira goitte onora ekkán huciyar soliba, taki bola musibottú Allaye basai raikké fán. Añárattú musibot ziín matár uore gúrer, añárar uore, híin aijjó no fura. Aró ekkán zodi musibot aiyé de óile, ze decór maze zodi añára sahara loi, yíanor maze zodi añárar ekkán, Allaye no gorók, honó ekkán zodi añárar hóraf óiye de óile, yían de asé cúndor no óibo. Rohingyalla hás gorí bái, ene tola hoóidde. E bola musibot inottú onora basi táikko. Zodiyo híinor maze zodi baza foredde héen óile, Bangladecor ain kanun mozin, duniyair ain kanunottú, duniyair lottu añára basi fari fán, endilla halot dóri baza foile yó, endilla bazi yum de. Ende taiyóre sai siti ar oinno tanor maze zam no diyo, ziyanor zoriya onor uore nuksan aibo, ar onor fura koumor uore nuksan aibo. Etolla ei message san hás gorí Bangladecor maze asé de Rohingya refugee maa boinain baf báiyain ókkol, onolla buli Allaye hefazot gorouk, bola musibottú Allaye.